Hello YouTube viewers, once again welcome back to my another video. Moi aji share kuribole ase important job short pra share kuribo. Aru channel te notun sai ase koile subscribe kuribole aru like kuribole, share kuribole napahoribi. Video end tak sabi. Next job vacancy, Government of Nagaland, Directorate of AH and Veterinary Service, Nagaland, Kohima. Yate walk-in interview ulai kena ase. A walk-in interview is hereby advertised for hiring engagement of personnel for a period of 3 months. Etu 3 months nimite hobo. Yate tinta ulai kena ase. First tu number 1 te hiring of attendant cum driver laga qualification tu class 8 pass with valid driving license hobo lage. Aro second te hiring of para veterinary qualification tu certificate course on VFA. Aro number last te hiring of veterinary, aro etu sob 3 months nimite hobo. Pay scale tu yate mention kuri kena ase, video pause kuri kena sabo pare. Aro yate interview date di kena ase. Category of personnel, attendant cum teacher, date 7 March 2024 te hobo. Para veterinary, date 11 March 2024 te hobo. Veterinary, 12 March 2024 tate hobo. Aro etu all district hobo. Kohima, Dimapur, Peren, Phek, Mokokchung, Wokha, Zunheboto, Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Zemio, Chümoukedima. Interest khan aro eligible thaka etu la date te jai kena interview lobo pare. Next job vacancy, Join Indian Navy. Online application are invited from unmarried men and women candidate to join as Short Service Commission Officer. Etu Indian Navy laga recruitment ulai kena ase. Aro etia aman sabo kiman vacancy ulai kena ase. First te ase general service laga tu 50 vacancy ase, men and women hobo, minimum of 15 vacancy for women nimite hobo. Aro next te pilot 20 vacancy hobo, men and women, minimum of six vacancy for women. Aro next te naval air operation officer, etu 18 vacancy hobo, aro etu maiki khan nimite panchta ulai kena ase. Aro next te air traffic controller, etu eight post ulai kena ase, men and women hobo. Aro next te logistic 30 ulai kena ase, aro nine vacancy tu maiki khan nimite hobo. Aro next te naval airman inspectorate, etu 10 vacancy hobo, men and women hobo. Aro next te education 18 post hobo, men and women hobo. Next te engineer general service 30 vacancy hobo, nine vacancy for women nimite hobo. Next te electrical general service 50 vacancy hobo, 15 vacancy for women hobo. Aro last te naval constructor 20 vacancy hobo, men and women hobo. Interest khan aro eligible thaka etu la last date tu 10 March 2024, etu last date hobo, aro etu online registration hobo. Etu under pra eligibility criteria sob check kuri kena official website www.joinindiannavy.gov.in tate jai kena more detail check kuri kena apply kuribo pare. Next job vacancy, walk-in interview yate ulai kena ase. Inviting application for a teaching post, MA English, B.Ed one post ulai kena ase. Interest khan yate mail di kena ase, tate documents khan aro CV mail kuribo pare. More detail 9 AM to 2 PM under te call kurina more detail hudibo pare aro join kuribo pare. Next job vacancy, Impur Christian Hospital, yate vacancy duita ulai kena ase aro salary khan yate mention kuri kena ase, sabo pare. Aro accommodation, free accommodation will be provided hobo. Interested candidates khan yate mail di kena ase, tate documents pathabo pare aro WhatsApp number te WhatsApp kuribo pare. Etu laga last date tu 25 March 2024, etu last date hobo. Next job vacancy, North Town Higher Secondary School, Chümoukedima, Nagaland. Post vacant, PGT MA English, one post ulai kena ase. Preference will be given to experienced person with B.Ed degree, etu hobo lage. Interested candidate khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare aro more detail number di kena ase, 8 AM to 4 PM under te call kurina hudibo pare. Next job vacancy, hiring hospitality associate laga ulai kena ase. Ready to relocate for the job, minimum qualification 10 pass and above hobo lage. Location tu Pune, Goa, Indore etu hobo. Interest khan yate number di kena ase, tate CV pathabo pare, more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, Eden Higher Secondary School, yate vacancy ulai kena ase. Etu post of principal laga hobo aro qualification tu MA honours with B.Ed hobo lage, experience minimum 2 years hobo lage, salary tu 25K to 30K hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare aro number di kena ase, more detail WhatsApp kuribo pare. Etu la last date tu 23 March 2024, etu last date hobo. Next job vacancy, Zion Higher Secondary School, yate vacancy duita olai kena ase, aro qualification tu MA History, MA Education, both preferably with B.Ed hobo lage. Interview date tu 19 March 2024 te interview hobo, aro location tu Zion Higher Secondary School tate hobo. Time tu 9 AM te hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate documents pathabo pare, aro more detail call kurina bi hudibo pare WhatsApp number te. Next job vacancy, sales executive laga olai kena ase, aro location tu Kohima te hobo, aro qualification tu class 12 and above hobo lage, salary tu commensurate with experience hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare before date 8 March 2024, etu hobo. Business hours te 9 AM to 5 PM under te call kurina bi more detail hudibo pare. Next job vacancy, UPSC, Union Public Service Commission, yate vacancy ekta olai kena ase, post of Library and Information Assistant laga hobo. Aro interest khan eligibility criteria official website te jai kena more detail check kuribo pare aro apply kuribo pare. Next job vacancy, Bharat Electronic Limited, a Government of Indian enterprise under the Ministry of Defence. Yate vacancy bishi olai kena ase. Post tu ITI Electronic Mechanic 10 post hobo. Aro next te ITI Electrical two post hobo. ITI Fitter one post hobo. ITI Draftsman one post hobo. Hawaldar Security five post hobo. Interested candidate khan yate official website di kena ase. Tate jai kena more detail eligibility criteria sob check kuri kena apply kuribo pare. Etu la last date tu 13 March 2024, etu last date hobo. Next job vacancy, UPSC, Union Public Service Commission. Yate vacancy bishi olai kena ase. Online application are invited for direct recruitment by selection through website. Yate all total vacancy tu 323 vacancy olai kena ase, aro etu personal assistant laga hobo. Aro etu start hobole tu date 7 March 2024 to 27 March 2024, etu last date hobo. Interest khan tu yate official website di kena ase, www.upsconline.nic.in, tate jai kena more detail eligibility sob check kuri kena apply kuribo pare. Next job vacancy, Government of Indian, Ministry of Railway, yate recruitment olai kena ase. Railway Protection Force laga hobo, RPF laga. RPF Sub Inspector, etu 452 vacancy hobo, aro Constable, etu 4208 vacancy hobo. Aro etu Sub Inspector laga qualification tu graduate from a recognized university hobo lage, age tu 20 to 28 years apply kuribo pare. Aro RPF Constable laga tu 10 pass and equivalent from recognized board by the Government of India, etu hobo lage, aro age tu 18 to 28 years apply kuribo pare. All total vacancy tu 4660 vacancy hobo, aro etu online start hobole tu 15 April 2024 te start hobo. Etu last date tu 14 May 2024 te last date hobo. Yate sob official website di kena ase, tate jai kena eligibility criteria sob check kuribo pare. Next job vacancy, Intelligence Bureau, Ministry of Home Affairs, Government of India, New Delhi. Yate vacancy bishi olai kena ase. All total vacancy tu 157 olai kena ase. Interest khan yate official website di kena ase, tate jai kena more detail eligibility criteria sob check kuribo pare. Next job vacancy, we are hiring manpower for MG Motor Indian Dimapur dealership. Yate vacancy olai kena ase, sales laga, position tu sales laga hobo, gender male hobo, vacancy four hobo, qualification tu graduate or above hobo lage, experience tu 3 5 years experience hobo lage, salary tu negotiable hobo. Interest thaka yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare. Next job vacancy, Nagaland University. Yate walk-in interview olai kena ase. A walk-in interview for the post of guest faculty laga hobo. Aro interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare. More detail website te jai kena check kuribo pare. Etu interview date tu date 7 March 2024 te hobo, 12 noon te hobo. Next job vacancy, teacher vacancy ulai kena ase. Required one post primary teacher having minimum graduate qualification, preferably B.Ed with teaching experience at the Assam Rifle Public School, Phek 38, Assam Rifle tate hobo. Aro salary tu 10,000 hobo. Interested candidate khan on or before 10 March 2024 etu under pra apply kuribo pare aro jai kena interview lobo pare. Next job vacancy, HMC High School, yate vacancy ulai kena ase. Assistant teacher laga vacancy hobo in science high school level te hobo. Eligibility BSc, MSc, Physics, Chemistry, Biology, etu hobo. Interested candidate khan number di kena ase, more detail call kurina hudibo pare. Last date for submission of application 8 March 2024 etu hobo. Aro mail di kena ase, tate CV pathabo pare. Next job vacancy, skin therapist, hairdresser, etu vacancy ulai kena ase, aro with at least 1 year of experience tu hobo lage. Starting salary tu 6K to 10K hobo, dependent on experience hobo. Location tu Kohima te hobo. Interest khan number di kena ase, more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, we are hiring hairdresser, minimum 3 years experience hobo lage. Aro next spa therapist, three female nimite hobo, minimum 2 years experience hobo lage. Accommodation provided hobo. Interest khan aro experience khan yate number di kena ase, tate CV pathabo pare. Next job vacancy, SM High School, yate job vacancy ulai kena ase, assistant teacher lagabo in English high school level te hobo. Eligibility BA Honours or MA English etu hobo lage. Interested candidate khan number di kena ase, call kurina hudibo pare. Etu la last date tu 8 March 2024 etu hobo. Next job vacancy, job profile cook laga hobo, Naga dish laga, aro requirement experience in Naga cuisine etu hobo lage. Salary tu 20K to 25K per month hobo, with food and accommodation hobo. Location tu Arunachal Pradesh te hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare. More detail call kurina hudibo pare. Office hours 10 AM to 5 PM hobo. Next job vacancy, the Guwahati High Court of Assam, Nagaland, Mizoram and Arunachal Pradesh, Kohima Bench. Yate advertisement notice di kena ase. Name of post tu senior personal assistant laga hobo. Aro pay scale tu mention kuri kena ase, etu one post hobo. Interested candidate khan yate official website di kena ase, tate jai kena more detail eligibility criteria sob check kuri kena apply kuribo pare, eligible thaka khan. Next job vacancy, we are hiring reporter, male and female, anchor, male and female, graphic designer, video editor, video journalist, front office executive, female, marketing executive, female, social media manager, PCR, makeup artist, place of posting, Dimapur. Etu hobo. Interested candidate khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare aro more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, we are hiring reporter, correspondent, experience from any news industry will be preferred. Place of posting, Phek, Kiphire, Shamator, Tuensang, Longleng, Tseminyu, etu hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare aro more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, Model Higher Secondary School, yate vacancy ulai kena ase. Subject tu botany post one, physics one, chemistry duita etu ulai kena ase, aro qualification tu yate mention kuri kena ase, sabo pare. Category tu higher secondary laga hobo. Interest khan etu la last date tu 11 March 2024, etu last date hobo. Eligible thaka khan etu under pra mail di takhan CV pathabo pare aro more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, etu Unit Job Center te ulai kena ase. Staff stationery xerox store one post ulai kena ase. Requirement tu yate mention kuri kena ase, video pause kurina sabo pare. Salary 5K to 6K hobo, negotiable, basis on experience te depend hobo. Interest khan location tu Kohima te hobo. Official website www.unit.org.in, tate jai kena more detail check kuri kena apply kuribo pare. Next job vacancy, etu Jack and Jill te ulai kena ase. We are hiring for Dimapur. Category sales staff, both male and female hobo. Criteria 1, 2 years working experience hobo lage retail showroom te, aro salary tu 15K with incentive hobo. Interest khan yate mail di kena ase, mail kuribo pare, more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, job profile, HR one vacancy, qualification graduate and above hobo lage, requirement experience in HR, salary 10K to 12K per month hobo, location tu Dimapur te hobo. Interest khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare, more detail call kurina hudibo pare. Office hours 10 AM to 5 PM hobo. Next job vacancy, we are hiring female staff laga hobo, full time, location tu Kohima te hobo. For more detail, number di kena ase, call kurina hudibo pare. Aji la tu short pra eman hi janai di ase. Aro channel te subscribe nokura khan subscribe kuri dibi. Next din notun notun update ani thakibo. Thanks for watching. Bye bye. See you in next video.